Hare Krishna. Yes, Hare Krishna, Maharaj. Yes, Hare Krishna. Okay. I'm ready. You're ready? Yeah? Yeah. Om Magyana Timmarandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurunmilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shanyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Recording in progress. Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're discussing the pastimes of Lord Krishna as described in the Krishna book, and this evening we're on chapter number 39, Akrūra's return journey. Guru Maharaj, I have discussed with few devotees and we feel like, we have done all this chapter. We should be doing chapter 41 maybe. No, we never did it. Really? Oh, okay. Okay, then we can do it. อ่านจากหนังสือพระกฤษณะนะคะบทที่39ชื่อบทว่าบทมนต์โดยอาคูระ So we heard how Akrūra had come to Vrindavan. Kamsa had asked Akrūra to go to Vrindavan to bring Krishna and Balaram to Mathura. เป็นตอนที่คำสั่งเนี่ยสั่งให้อาคูระเนี่ยไปวรินดาวันแล้วก็ให้พาคริชนาแล้วก็บาลารามเนี่ยมาที่มัทุรา So in the last chapter we heard how Akrūra arrived in Vrindavan and he was greeted by Krishna and Balaram and taken to the home of Nanda Maharaj. แล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็ฟังไปว่าอาคูระเนี่ยตอนถึงที่วรินดาวันเนี่ยก็ได้รับการต้อนรับจากคริชนาและบาลารามเนี่ยอย่างดี So we'll read now what happens. Akrūra got a very nice reception from Lord Krishna and Nanda Maharaj. อาคูระได้รับการต้อนรับอย่างดีโดยคริชนาและนันดามหาราช They gave a nice place to stay for the night. ท่านเนี่ยได้รับที่ได้อยู่อาศัยอย่างดีในได้พักกลางคืนอย่างดี So after Krishna and Balaram had fed Akrūra, then they went to take their own supper. แล้วก็หลังจากที่นันดาท่านให้ที่พักกับอาคูระเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านก็เข้าพัก And Akrūra was thinking about how he said all of his desires had been fulfilled. He had been thinking about coming to Vrindavan and meeting Krishna, and it had happened. He actually was so fortunate he could meet with Krishna. แล้วอาคูระเนี่ยก็รู้สึกว่าความต้องการของตนเองเนี่ยได้รับความเติมเต็มก็คือตนเองอยากจะได้มีโอกาสในการได้เจอกับคริชนาที่วรินดาวันแล้วก็ตัวเองได้มาแล้วก็ได้เจอด้วย Akrūra knows that Krishna is the husband of the goddess of fortune, and he understood that Krishna was pleased with him. อาคูระเนี่ยทราบดีว่าคริชนาเนี่ยทรงเป็นสามีของเทพธิดาแห่งโชคลาภแล้วก็รู้
ถึงความโชคดีของตนเอง And he knows that Krishna can give anything for his pure devotee. และท่านก็ทราบดีว่าคริชนาเนี่ยสามารถให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้กับสาวกผู้บริสุทธิ์ของพระองค์ But the pure devotee doesn't have any material desires. แต่ว่าสาวกผู้บริสุทธิ์ของพระองค์เนี่ยไม่มีความต้องการอะไร So after Krishna and Balaram take their supper, they came to say good night to their uncle Akrūra. และหลังจากที่ท่านพูดไปแล้วเนี่ยท่านก็พูดราตรีสวัสดิ์กับท่านกับเสด็จลุงอัครูระ And at that time, Lord Krishna asked Akrūra about Kamsa. How was Kamsa dealing with the relatives and friends of Krishna there? แล้วก็นันดามาราท่านก็ถามว่าแล้วคัมสาเนี่ยเป็นยังไงบ้างกับเพื่อนแล้วก็สังฆญาติที่นั่น Krishna wanted to know what is Kamsa's plans, what's he planning to do. แล้วก็อยากรู้ว่าแพลนของคัมสาเนี่ยคืออะไรเขาอยากจะทำอะไรกันแน่ And Krishna told Akrūra that he was very welcome, he was very happy that he'd come to Vrindavan. แล้วอัครูระก็บอกกับคริชนาว่าคริชนาก็บอกกับอัครูระว่าท่านเนี่ยดีใจมากที่ท่านเนี่ยได้มาที่วรินดาวัน And he told Akrūra that all of his friends and relatives are very safe here in Vrindavan and they're very happy. แล้วคริชนาก็บอกกับอัครูระว่าสังฆญาติแล้วก็ทุกคนที่วรินดาวันเนี่ยทุกคนปลอดภัยดีและทุกคนก็มีความสุขมาก And Krishna also said he was very sorry that this Kamsa, who was like the uncle of Krishna, Kamsa was the uncle of Krishna, that he was such a demon, that he was such a nasty person. แต่ว่าคัมสาเนี่ยความจริงก็เหมือนกับมีศักดิ์เป็นคุณลุงของคริชนาเหมือนกันแต่ว่าเขาเนี่ยมีความเป็นมารอยู่มาก And that because Kamsa was the head, he's in charge of the kingdom, so the whole government of that kingdom was very bad. เนื่องจากคัมสาเนี่ยเป็นคนชั่วแล้วก็เป็นผู้นำก็คือเป็นผู้นำของประเทศด้วยก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวที่เลวร้ายเพราะเขาไม่ค่อยทำดี And he knew, Krishna said, he knows that the citizens in the kingdom are not safe there. แล้วคริชนาก็ทราบว่าประชาชนที่นั่นเนี่ยก็ไม่ปลอดภัย And Krishna gave the example about his own father, Vasudeva. He said, my father has been suffering so much just because he's my father. แล้วก็บอกว่าคริชนาก็ให้ตัวอย่างของวาสุเดฟบอกว่าวาสุเดฟเนี่ยได้รับความทุกข์ทรมานมากมายเป็นเพราะว่าเขาแค่เป็นบิดาของเขา And Krishna said it was because of me, Kamsa killed all the other children of Vasudeva. All the 6 sons of Vasudeva were being born, and they'd all been killed by Kamsa. แล้วเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าฉันเนี่ยทำให้ลูกๆที่เกิดมาของเดวกีเนี่ยโดนสังหารหมดโดยคำสั่ง So Krishna said, I think I'm very fortunate that you came as my friend. You've come to see me. แล้วคริชนาก็บอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยรู้สึกโชคดีมากที่ท่านเนี่ยมาเป็นเพื่อนของฉัน And so Lord Krishna asked Akrūra, please tell me, what is the purpose of you coming to Vrindavan? Why have you come here? แล้วก็ท่านก็บอกกับคริชนาก็บอกกับอัครูราว่าได้โปรดบอกถึงต้นเหตุหรือบอกถึงสาเหตุการมาที่วรินดาวันของท่านด้วยเถิดว่ามาที่นี่ทำไม So Akrūra, he is from the family of Lord Krishna. He's from the Yadu dynasty. อัครูราเนี่ยจริงๆแล้วท่านก็เป็นญาติของคริชนาเหมือนกันเพราะว่ามาเป็นหนึ่งในราชวงศ์ยาดู
So Akrūra told Krishna how Kamsa had tried to kill Vasudeva, the father of Krishna. He tried to kill him. แล้วอากุระก็เล่าถึงสถานการณ์ที่คำสาเนี่ยพยายามจะสังหารวาสุเดฟผู้ที่เป็นบิดาของ Krishna. Narada Muni had told Kamsa that Krishna was actually the son of Vasudeva. นารัตมุนีเนี่ยได้บอกกับคำสาว่าตามจริงแล้วคริชนาเนี่ยเป็นลูกของวาสุเดฟ And Narada Muni told Kamsa that Vasudeva hid Krishna in the home of Nanda Maharaj. แล้วก็บอกด้วยว่าวาสุเดฟเนี่ยได้เอาคริชนาเนี่ยไปซ่อนที่บ้านของนันดามหาราช And then Akrūra also told Krishna that Narada met Kamsa and he got Kamsa, after Narada met with Kamsa, then Kamsa got Akrūra to come to Vrindavan. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคำสาก็หลังจากที่ได้พูดคุยเช่นนั้นกับนารามุนีก็ได้สั่งให้อาคุระเนี่ยไปที่วรินดาวัน And Narada Muni had told Kamsa about how Nanda Maharaj had changed Krishna. He brought Krishna from Mathura to Vrindavan. And he took away the girl. He took away the girl born to Nanda Maharaj's mother Yasoda, and he left the boy there. แล้วก็ได้เล่าถึงเรื่องราวให้ฟังว่านันดามาราชเนี่ยความจริงให้กำเนิดกับบุตรสาวแต่ว่าได้มีการสลับตัวของกฤษณากับบุตรธิดาแล้วก็บุตรธิดาเนี่ยกลับมาแล้วก็เล่าเรื่องราวตรงนี้ให้ฟังทั้งหมด So Narada Muni told Kamsa that the child who's going to kill you, he's actually alive and he's over there in the home of Nanda Maharaj. แล้วนารามุนีก็เลยเฉลยความจริงให้กับคำทราบว่าความจริงแล้วเนี่ยกฤษณาที่จะมาสังหารเธอเนี่ยได้แอบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านของนันดามาราชที่วรินดาวัน And all the demons that Kamsa had sent there to try to kill Krishna, they were all killed by Krishna. แล้วก็มารทั้งหลายที่คำสาส่งมาให้สังหารกฤษณาเนี่ยพวกเขาทั้งหมดก็โดนสังหารโดยกฤษณา So then Akrūra told Krishna, he said that now Kamsa wants you to come to Mathura and he's arranging a festival. แต่อากุระก็จะบอกกับกฤษณาว่าตอนนี้เนี่ยคำสากำลังจัดเทศกาลแล้วก็ให้ท่านเนี่ยมาไปที่มัทุรา And he said, Kamsa's arranging a wrestling match, and he wants you and Balaram to come and take part in the wrestling match. แล้วก็บอกว่าคำสาเนี่ยกำลังจะจัดเตรียมการแข่งขันมวยปล้ำแล้วก็อยากจะให้กฤษณากับบาลารามมาเข้าร่วมอยากให้เธอกับบาลารามมาเข้าร่วมด้วย And of course, Akrūra knows. He told Krishna, he said, Kamsa's thinking that he will have you killed in this wrestling match. แล้วก็แผนของคำสาก็คืออยากจะสังหารกฤษณาในการแข่งขันมวยปล้ำนี้อันนี้แผนการของเขา But actually Krishna is going to kill Kamsa. แต่ตามหลักความจริงแล้วก็คือกฤษณาจะเป็นผู้สังหารคำสาในเกมนี้ So when Krishna and Balaram heard about Kamsa's plans, they just laughed. They thought it was funny. แล้วเมื่อตอนที่กฤษณากับบาลารามได้รู้ถึงแผนการของคำสาแล้วเนี่ยก็หัวล้อกันแล้วก็บอกว่ามันตลกมากเลย They were not afraid at all. ไม่มีความกลัวเลย So then Krishna and Balaram told Nanda Maharaj about how Kamsa was inviting them all to come to Mathura. แล้วก็ท่านก็พูดอากุระก็เล่าให้ฟังว่าคำสาได้เชิญให้ทั้งคู่เนี่ยไปที่นั่นไปที่มัทุราอย่างไร All the cowherd men and all the cowherd boys were all invited to come for
a special festival, and there was going to be a Dhanur Yagna. Dhanur means a bow, the Yagna, the sacrifice of the bow. There was a big bow there, and there was going to be a Yagna for that bow. แล้วก็มีการเหมือนกับว่าการยิงคันธนูซึ่งจะมีวิธียักษ์ใหญ่ที่ยิ่งใหญ่มากเป็นวิธีที่ทำเป็นพิธีที่ทำขึ้นมาเพื่อการธนูนี้นะ So Kamsa wanted that all these men, all the cowherd boys and the cowherd men, they should all come and attend this festival in Mathura. แล้วก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาเด็กเลี้ยงวัวทั้งหมดได้มาร่วมเข้างานพิธีนี้ด้วย So when Nanda Maharaj heard this, then he told, oh, it's very good. He said, we must take some donations for the king. We'll pay taxes to the king. So he told them, go and collect all the milk and all different milk products that we have, like ghee and butter and cheese and yogurt, and we'll take it to Mathura. We'll take it to Mathura to give to the king. แล้วก็พอนันดามหาราชทราบว่าได้รับคำเชิญจากคำสั่งเนี่ยก็เลยบอกว่าให้เจ้าของฝากเจ้าค่าภาษีอะไรเนี่ยไปให้กับคำสั่งโดยผู้ซึ่งเป็นกษัตริย์ก็เลยบอกกับประชาชนทุกคนว่าเคยให้รวบรวมผลิตภัณฑ์จากวัวไม่ว่าจะเป็นนมจะเป็นเนยหรืออะไรเงี้ยให้รวบรวมมาเพราะจะเวลาไปร่วมงานจะได้เอาไปให้ด้วย So when Nanda Maharaj got the news about this, then he told the cowherd man, he said, we'll go tomorrow morning. Tomorrow morning we're going to leave to go to Mathura. แต่เมื่อนันดามหาราชได้รับข่าวนี้ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางไปมัทุรากัน So they made arrangements for all the cows and the bulls to carry the bullock carts. แล้วทุกคนก็มีการเตรียมตัวใช้เลี้ยงวัวก็เตรียมสัมภาระเตรียมเกวียนทุกอย่างพร้อมที่จะเดินทาง But when the gopis heard about Akrūra, that Akrūra was taking Krishna and Balaram to go to Mathura, the gopis were really upset. และเมื่อพวกโกปีได้ยินเกี่ยวกับอัคคุราว่ามาแล้วก็จะกำลังจะพาคริชนาไปเนี่ยพวกเขารู้สึกเสียใจมากเสียใจและเศร้าใจมาก They became full of anxiety, and some of their faces became black, and some of them they couldn't breathe properly. แล้วก็เมื่อทราบข่าวร้ายนี้สำหรับพวกโกปีก็คือบางคนก็เศร้าโศกเสียใจกลายเป็นหน้าดำแล้วบางคนก็หายใจไม่ออก And their hearts were beating faster than they should be normally. แล้วก็หัวใจก็เต้นแรงแล้วก็เต้นเร็วกว่าปกติ And all their hair and their clothes all became loosened. แล้วก็ทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์แล้วก็ผมเนี่ยก็หลุดลุ่ย Because they'd heard Krishna and Balaram are leaving to go to Mathura. Oh no, they didn't want this to happen at all. แล้วก็เมื่อได้ข่าวว่าคริชนากับบาลารามเนี่ยกำลังจะจากวรินดาวันไปมัทุราเนี่ยพวกเขาก็รู้สึกไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเลยจริงๆ So some of the gopis who were working in the home, they were working in their houses, then when they heard this, they just stopped work and they stopped doing anything. แล้วเมื่อโกปีท่านหนึ่งเนี่ยก็กำลังทำงานอยู่แต่เวลาได้ยินข่าวนี้ปุ๊บก็รู้สึกทำอะไรไม่ลงแล้วก็ไม่หยุดทำงานทุกอย่าง Just like a person when they die, they stop everything, can't do anything. So they became just like a dead person. เหมือนกับบุคคลที่เวลาบุคคลเหมือนกับคนตายเวลาคนตายเนี่ยเขาจะทำอะไรต่อไม่ได้พวกเขาก็เหมือนคนตายที่ยังมีชีวิตอยู่ And some gopis fainted just thinking about being away from Krishna. They fainted. แล้วโกปีบางนางเนี่ยก็ถึงกับเป็นลมสลบลงไปแค่ได้ยินว่าจะต้องอยู่ห่างจากคริชนาเนี่ยเขาก็เป็นลม And all they could think about was Krishna's smile, his beautiful smile, and their sweet talking with him.
แล้วสิ่งที่พวกเขาคิดได้อย่างเดียวก็คือการคำพูดคำจาที่หวานของ Krishna แล้วก็รอยยิ้มที่หวานชื่นของ Krishna. And they were thinking about how nice it was, how it was so beautiful to see Krishna walking just as he moved in Vrindavan. It was so wonderful. แล้วก็คิดถึงตอนที่ Krishna เนี่ยทรงเดินทางที่ Vrindavan มันสง่างามมากขนาดนั้น And he would make joking words and he'd please everyone. Everyone was attracted to him. แล้วก็มีการพูดการหยอกล้อกันและทุกคนก็พระองค์ทรงดึงดูดหัวใจของทุกคน But when they were thinking about being away from him, being separated from him, then it was unbearable for the gopis to even think about that. แต่เมื่อต้องมาคิดว่าจะต้องห่างไกลจาก Krishna เนี่ยมันเป็นสิ่งที่พวกนางรับไม่ได้มากๆกับความรู้สึกที่ต้องห่างเหินจาก Krishna. So the gopis got together in groups and they were just discussing. They were all absorbed in thought of Krishna and tears were coming from their eyes. แล้วเมื่อพวกนางได้รับข่าวนี้เนี่ยพวกนางก็เริ่มอยู่ในความวิตกกังวลแล้วก็เครียดแล้วคิดถึง Krishna แล้วก็น้ำตาก็เริ่มไหล So then they began to speak and one of the gopis said, "Oh Providence, you are so cruel." แล้วก็พวกนางก็เริ่มพูดว่าโอ้ท่านเนี่ยทำไมท่านถึงโหดร้ายขนาดนี้ You don't know how to show mercy to others. แล้วท่านไม่รู้เลยว่าจะต้องแสดงพระเมตตาต่อผู้อื่นอย่างไร It was your arrangement that friends come together. ถ้าเกิดว่าเป็นการจัดการของท่านเนี่ยทำให้เพื่อนเนี่ยมาได้เจอกัน But now by your desire, you're separating them without their desire. You are separating them without their desire. They want to be together, but you are causing them to be separate. แต่ว่าท่านเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยต้องห่างเหินกันทางที่ความจริงความต้องการของเขาคืออยากจะได้อยู่ใกล้แต่ว่าเพราะว่าท่านทำให้ต้องได้ไกลกันออกไป So this is just like when we were children, we would play games, but the game has no meaning. It's just a toy. It's just a game. It has no meaning. So you're just like that. เหมือนกับตอนเด็กเนี่ยที่เราจะเล่นเกมเล่นตุ๊กตากันความจริงอันนั้นเนี่ยมันไม่มีความหมายอะไรในการเล่นตุ๊กตามันไม่มีประโยชน์ท่านก็เหมือนกัน You let us see beautiful Krishna. We saw his beautiful blue curling hair and his nice forehead and his sharp nose and his smiling. แล้วก็บอกว่าท่านเนี่ยเห็นแค่กฤษณาผู้สง่างามแต่ว่าสำหรับพวกเราแล้วเนี่ยเราเห็นทั้งความสวยงามของใบหน้าของผมที่หยักศกของพระองค์ And now you're causing to separate us from him. และตอนนี้เนี่ยท่านได้จัดการให้เราเนี่ยต้องแยกจากกฤษณา So Providence, you are so cruel. เขาบอกว่าท่านเนี่ยนะเป็นคนที่โหดร้ายมากๆ But now the amazing thing is that you have come as Akrūra, and the word Akrūra, the name Akrūra means not cruel. แต่ว่าสิ่งที่น่าประหลาดใจนะที่นี้ก็คือท่านเนี่ยมีชื่อว่าอัคคูระเนี่ยก็คือนั่นมันหมายความว่าผู้ที่ไม่โหดร้าย We were thinking we were so fortunate that we could use our eyes to see Krishna's beautiful face. ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเรามีความโชคดีมากที่ได้ใช้ดวงตาของเราในการได้ทอดพระเนตรพระพักตร์ของ Krishna.
But now you're taking away our eyes. You don't let us see Krishna. แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับท่านเนี่ยกำลังจะได้เอาดวงตาของพวกเราไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นคริชนาแล้ว And I think this Krishna, the son of Nanda Maharaj, is also cruel. แล้วพวกเราก็คิดว่าไม่ใช่แค่ท่านแต่ว่าลูกของนันดามาราชเนี่ยคริชนาเนี่ยก็มีความโหดร้ายเช่นเดียวกัน He always wants new friends. เพราะว่าท่านเนี่ยต้องการเพื่อนใหม่อยู่เสมอ He doesn't like to keep friendship for a long time with anyone. แล้วก็ไม่ต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์หรือมิตรภาพเนี่ยกับใครเป็นระยะเวลาที่นาน And we gopis, we have become Krishna's servants. We left our home, we left our families, everything to serve Krishna. But he's neglecting us. แต่แล้วเราเนี่ยพวกโกปีเนี่ยพวกเราเนี่ยมาเป็นผู้รับใช้ของพระองค์โดยที่ยอมสละครอบครัวและยอมสละความสัมพันธ์กับทางโลกนี้ทั้งหมดแล้วก็มารับใช้พระองค์แต่พระองค์เนี่ยทรงปฏิเสธพวกเรา He doesn't even look upon us. พระองค์ทรงไม่แม้แต่ชำเลืองมอง But we are surrendered to him. พวกเราเนี่ยสิโรราชต่อพระองค์ And all these young women in Mathura, they will have the opportunity to ต่อไปจากนี้เนี่ยผู้หญิงที่มัทุราเนี่ยเขาก็จะได้มีโอกาสนี้ they will be able to see Krishna's arrival there, and they will enjoy his smiling face, and they will be able to drink the nectar of his beauty with their eyes. แล้วก็บอกว่าตอนนี้ผู้หญิงที่มัทุราก็คงคาดหวังในการที่จะได้เจอคริชนาอยู่แล้วเขาก็จะได้รับความสุขมากมายจากการที่ได้เห็นใบหน้าใบหน้าที่ยิ้มของคริชนาที่เหมือนกับได้ดื่มน้ำผึ้ง So the gopis say, we are afraid that when Krishna sees the beautiful faces of the young girls in Mathura, he will forget himself. แล้วพวกโกปิก็บอกว่าข้าเนี่ยมีความวิตกกังวลว่าถ้าเกิดว่าคริชนาเนี่ยได้เห็นสาวสวยที่มัทุราแล้วเนี่ยพระองค์เนี่ยจะลืมตัว Now usually Krishna is very determined and steady, but when he sees these beautiful girls in Mathura, we're worried that he may not be able to control himself. ความจริงเนี่ยคริชนาเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความมั่นคงแล้วก็มุ่งมั่นอยู่แต่ว่าเราก็มีความกังวลอยู่นิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเจอความสวยของสาวที่มัทุราแล้วเนี่ยจะทำให้พระองค์ทรงหวั่น He will become controlled by them, and he'll forget all about us because we're just simple village girls. แล้วก็อาจจะทำให้พระองค์เนี่ยทรงหลงละเลงกับความงามของพวกนางจนทำให้ลืมผู้หญิงที่เป็นชาวบ้านอย่างพวกเรา So he won't be kind to us anymore. และพระองค์ก็จะทรงไม่ใจดีกับเราอีกต่อไป So we don't expect Krishna to come back to Vrindavan. Once he goes to Mathura, he will not want to leave the girls in Mathura to come back to Vrindavan. แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคริชนาเนี่ยไปมัทุราแล้วเนี่ยก็จะเห็นสาวในกรุงแล้วก็คงไม่อยากจะกลับมาที่วินดาวันอีกแล้วและก็คงอยู่ที่นั่นไป So then the gopis began to think about the festival, the functions in the city of Mathura. แล้วพวกโกปิก็เริ่มคิดถึงเทศกาลเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ที่เมืองมัทุรา And they knew Krishna will walk in the streets, and all the young women and ladies, they would see him from the balcony of their houses. แล้วก็คริชนาเนี่ยก็ทรงเดินผ่านก็จะทรงเดินผ่านถนนต่างๆที่นั่นแล้วก็พวกหญิงสาวเนี่ยก็จะพยายามแอบมองพระองค์จากขอบหน้าต่างที่บ้าน So Krishna, he's in the family of the Yadu dynasty, and all the Yadu dynasty, they're all living there in Mathura. คริชนาเนี่ยทรงเป็นบุตรที่มาจากตระกูลราชวงศ์ยดู
แล้วก็สังฆญาติของราชวงศ์ยดูเนี่ยอยู่ที่มัทุราเนี่ยเยอะมาก So they were all expecting, they were all anxious, waiting for the arrival of Krishna. ทุกคนก็คือรอคอยการมาของกฤษณาเป็นอย่างมาก And they know Krishna is the resting place of the goddess of fortune, and he's the reservoir of all pleasure and transcendental qualities. เราทุกคนก็รู้ดีว่ากฤษณาเนี่ยทรงเป็นที่พำนักพักพิงของเทพธิดาแห่งโชคลาภแล้วก็เป็นแหล่งกำเนิดของความสุขทั้งปวง So then the gopis began to speak bad about Akrūra, and they said this Akrūra is not been good to us. He's done a lot of harm to us. แล้วก็พวกโกปีเนี่ยก็เริ่มที่จะต่อว่าอาคูระแล้วก็บอกอาคูระว่าอาคูระเนี่ยทำสิ่งที่ไม่ดีต่อพวกตน And they knew he was taking Krishna away from them, and Krishna is very dear to the gopis. เพราะว่าได้พากฤษณาที่รักของพวกนางเนี่ยพักพากฤษณาไปทำให้พวกนางเนี่ยทุกข์ทรมาน And Akrūra didn't even come to the gopis and apologize. He didn't even come and say, I'm sorry, I have to take him away from you, but I'll bring him back. He didn't say anything. อาคูระเนี่ยไม่ได้มาขออนุญาตพวกโกปีด้วยซ้ำว่าเดี๋ยวขอพากฤษณาไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะเอากฤษณามาคืนให้ไม่ได้บอกแบบนี้ He should have had more compassion on the gopis. อาคูระควรที่จะมีเมตตาต่อพวกโกปีมากกว่านี้ And just look, the gopis said, see, he's already on the chariot. They're already getting ready to leave. แล้วโกปีครั้งนึงก็บอกว่าดูสิพวกเขาเนี่ยขึ้นราชรถแล้วพร้อมที่จะไปแล้ว So Krishna is not very intelligent, or he may be intelligent, but he's not very merciful. บอกว่าดูสิกฤษณาเนี่ยดูเหมือนว่ากฤษณาเนี่ยไม่ฉลาดนะหรือว่าอาจจะฉลาดแต่ว่าไร้อารยธรรม And all the older men of Vrindavan, all the cowherd men in Vrindavan, they're also not very kind, because they're also getting ready to go with Krishna. They're going to go to Mathura. ไม่ใช่เพียงกฤษณาเท่านั้นแต่ว่าชายเลี้ยงโคทั้งหมดที่เป็นดาวันก็ใจดำมากเช่นกันเพราะพวกเขาทั้งหมดก็พร้อมที่จะไปกับกฤษณา They should stop Krishna from going. They should understand we need Krishna here. พวกเขาเนี่ยแทนที่จะช่วยห้ามกฤษณาไม่ให้ไปเพราะพวกเขาควรรู้ว่าเราเนี่ยต้องการกฤษณาที่นี่ Even the demigods are not kind to us. They should have stopped Krishna from leaving. บอกว่าแม้แต่เราเทวดาเนี่ยก็ไม่ใจดีสำหรับเราเลยเราเทวดาก็ใจดำสำหรับพวกเราแทนที่จะช่วยห้ามกฤษณาไม่ให้ไป The gopis were praying to the demigods, let there be a hurricane, or let there be a heavy rainstorm. Don't let them go to Mathura. Keep them here. แล้วพวกโกปีก็ขอพรจากเราเทวดาขอให้เกิดอุทกภัยทางธรรมชาติอย่างเช่นพายุร้ายแรงหรือว่าฝนตกหนักอย่างเงี้ยทำให้ไม่สามารถเดินทางไปได้ We will have to stop him ourselves. The gopis said, we will just do it ourselves. Nobody else is going to do it. Let's stop him ourselves. แล้วพวกโกปีก็คิดว่าถ้าเกิดเราไม่มีใครห้ามแล้วเนี่ยเราต้องไปห้ามกฤษณาด้วยตัวเราเองนั่นแหละเราต้องไปห้ามเองนั่นแหละ We cannot live without him. He has to stay. เราเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากพระองค์ต้องอยู่ที่นี่ And so they made the plan that they will obstruct, they will stand in the way, they will lay across the path, and they will hold the bulls. They won't let Krishna go. แล้วก็พวกนางเนี่ยก็ไปทำการขัดขวางกฤษณาเองเลยโดยการที่ไปจับเกวียนไว้บางคนก็ไปดักอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยให้หยุดการเดินทาง And the gopis remembered that we passed many long nights together dancing with Krishna. แล้วโกปีก็คิดว่าเราได้ผ่านค
ข้ามคืนอันแสนยาวไกลในการได้เต้นกับ Krishna But now if he's going to go away from us, we cannot live for even a moment. แล้วตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า Krishna จะจากเราไปแบบนี้เนี่ยเราไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้แม้เพียงนาทีเดียว And they would remember how Krishna would come home in the evening from the fields with all the cows, and his face would be covered with the dust from the cows. แล้วพวกนางก็จำตอนที่ Krishna เนี่ยจะกลับมาจากการออกป่าไปตอนกลางวันแล้วก็กลับมาตอนเย็นแล้วก็พระพักตร์ของพระองค์ก็จะเต็มไปด้วยฝุ่น And Krishna would smile and play on his flute, and he would look so kind at everyone. How can we ever forget him? แล้ว Krishna เนี่ยก็จะยิ้มแล้วก็จะเป่าขลุ่ยแล้วก็ใบหน้าของพระองค์เนี่ยก็จะสง่างามมากแล้วเราจะลืม Krishna ได้อย่างไร If he goes away, then our lives will be finished. แล้วถ้า Krishna ไปเนี่ยชีวิตเราก็จบ So the gopis became very anxious, thinking about Krishna. They couldn't stop thinking, they couldn't stop crying. They were crying and they were calling out the names of Krishna. Oh Damodar, oh Madhava. แล้วก็พวกโกปีเนี่ยก็จะรู้สึกเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากที่ Krishna จะจากวรินดาวันไปแล้วพวกนางก็ไม่สามารถหักห้ามจิตใจไว้ได้แล้วพวกนางก็เริ่มร้องตะโกนพระนามต่างๆของ Krishna ออกมาว่าโอ้มาเดวะโอ้ดามโมดาระโอ้มาเดวะที่รัก So the gopis cried all night before Krishna. Then the next morning, when the sun rose, then Akrūra, after taking his bath, he gets ready to go to Mathura with Krishna and Balaram. เราโกปีร้องไห้ทั้งคืนก่อนที่ Krishna จะจากไปแล้วทันทีที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยอากุระก็อาบน้ำตอนเช้าเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นรถไปแล้วก็เริ่มออกเดินทางไปมัทุราพร้อมกับ Krishna And Nanda Maharaj and all the cowherd men, they're also going with them. They've got their carts full of all the ghee and milk and yogurt to take there to give to the king. แล้วก็นันดามาราชแล้วก็ชายเลี้ยงวัวคือทุกคนก็ได้เตรียมสัมภาระที่ตัวเองได้เตรียมไว้ก็คือโยเกิร์ตนมเนยใส่ทั้งหมดใส่หม้อหินหม้อดินนั้นใหญ่ไป And Krishna asked the gopis not to block the way, but still they blocked the way. They all stood there crying. They didn't want Krishna to go. แล้ว Krishna ก็บอกกับพวกโกปีว่าอย่าขวางทางเลยปล่อยให้พวกเราไปเถอะแต่พวกโกปีก็ยังไม่ยอมฟังแล้วก็ไปเกาะล้อไว้ But Krishna tells the gopis, he said, don't worry, I'm certainly coming back very soon. I just have some business there in Mathura, and after I finish my business, I'm coming back. แล้วก็ Krishna ก็บอกกับพวกโกปีว่าไม่ต้องห่วงข้าเนี่ยไปทำธุระแป๊บเดียวที่มัทุราพอธุระหรือภารกิจข้าจบสิ้นลงเนี่ยข้าก็จะกลับมา So in this way, Krishna managed to, he left the gopis, and the gopis, they just stood watching, and they were looking at the chariot go in the distance, and they were just like figures in a picture. They didn't move, they just stood there looking. และหลังจากที่ Krishna บอกเช่นนั้นเนี่ยพวกโกปีก็ยอมให้ไปแต่ว่าก็มีความเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากแล้วพวกนางก็ยืนตัวทื่อเหมือนกับเป็นรูปภาพแล้วก็มอง Krishna จากไป So they were watching, they could see the chariot, then all they could see was the flag in the distance, and then after some time they couldn't even see the flag, all they could see was the dust which came up from the wheels of the chariot. ตอนแรกพวกนางก็เห็นเป็นราชรถไปไกลเรื่อยๆสุดท้ายเห็นแค่ล้อราชรถสุดท้ายเห็นแค่ธงบนราชรถไปเรื่อยๆจากนั้นไม่เห็นราชรถแล้วเห็นแต่ฝุ่น All the gopis, they were sure, they said,
We know Krishna's not going to come back. We don't think he's going to come back. แล้วพวกโกปีก็บอกว่าข้าคิดว่าคริชนาจะไม่กลับมาแล้วแน่เลย So some of them just stood there. They just sat there for hours after Krishna left. They didn't move. And others, they went home and they were very disturbed. Krishna had gone, and they were thinking, when will we ever see him again? แล้วก็หลังจากที่คริชนาจากไปแบบนั้นบางคนก็ยืนตรงนั้นเป็นต่ออีกชั่วโมงกว่าโดยที่ไม่เดินอะไรไปไหนเลยบางคนก็กลับไปบ้านแต่ก็มีความเสียใจอยู่มากแล้วก็คิดถึงว่าเมื่อไหร่คริชนาจะกลับมาไหม All they could do was think about the pastimes of Krishna and remember them. ก็รู้สึกกระวนกระวายใจมากสิ่งที่พวกเขาทำได้อย่างเดียวก็คือคิดถึงลีลาของคริชนาทั้งวันทั้งคืน So Krishna and Balaram and Akrūra, they're going past, they come to the river Yamunā, and when they come to the river Yamunā, they decide, they will stop and take bath there. แล้วก็ตอนที่พวกองค์ตอนที่อาคูราแล้วก็คริชนาบาลารามเนี่ยได้เดินทางไปแล้วเนี่ยก็จะขับไปถึงริมฝั่งแม่น้ำยมุนาแล้วก็คิดว่าจะพักที่นั่นแล้วก็อาบน้ำไป So first Krishna and Balaram took their bath and washed their faces and drank some of the nice, very clear water of the Yamunā. เริ่มโดยทั้งคริชนาและบาลารามเนี่ยก็อาบน้ำแล้วก็ล้างหน้าล้างตาหลังจากนั้นก็ดื่มน้ำใสสะอาดจากแม่น้ำยมุนา So after they came back, then Akrūra took permission and he went to take his bath in the Yamunā. แล้วก็หลังจากที่ทั้งคู่ได้กลับมาเนี่ยอาคูราก็ขออนุญาตทั้งคู่แล้วก็ท่านก็ส่งไปอาบน้ำที่ยมุนาบ้าง So he was chanting his Gayatri mantra in the water. Half the, his lower part of the body was covered in the Yamunā water, and he was standing in the Yamunā river chanting Gayatri. And while he was doing it, he saw Krishna and Balaram in the water. แล้วก็ท่านอาคูราเนี่ยก็ยืนน้ำครึ่งตัวเนี่ยแล้วก็สวดไกตรีอยู่แต่ขณะที่สวดไกตรีอยู่เนี่ยก็จะเห็นคริชนาและบาลารามในน้ำ So he was surprised because he was thinking they were sitting on the chariot. So he went back to see if they were there. And he came back and he saw that, they were on the chariot still. แล้วก็อาคูราก็รู้สึกประหลาดใจมากที่เห็นทั้งคู่ในน้ำแล้วพออาคูราขึ้นไปบนราชรถเนี่ยก็เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยอยู่บนราชรถเลย So he thought, well, maybe I didn't see them in the water. Maybe it was a mistake. So he went back to the river. And this time when he went back to the river, he not only saw Krishna and Balaram, but he saw many demigods also. แล้วเสร็จเนี่ยอาคูราก็คิดว่าสงสัยดูผิดไปคริชนากับบาลารามน่าจะไม่ได้อยู่ในน้ำและน่าจะอยู่บนบกนี่แหละถูกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวขอลองไปดูอีกทีนึงดีกว่าเพื่อความมั่นใจครั้งนี้เวลากลับไปดูเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้เห็นแค่คริชนาบาลารามเท่านั้นแต่ว่ายังเห็นเหล่าเทวดาองค์อื่นๆอีกมากมาย And he saw that it was Ananta Shesha or Sheshanaga who was laying there with Sheshanaga serpent. It's like the bed of the Lord, and he has many hoods, and each hood has a crown on it. It's the form of Ananta Shesha. แล้วก็การกลับไปครั้งนี้เนี่ยปรากฏว่าท่านเนี่ยทรงเห็นองค์พระกวานทรงประทับอยู่แต่ว่าไม่เห็นแค่องค์พระกวานเท่านั้นแต่ยังเห็นอนันตเชชะซึ่งท่านเนี่ยมีหลายหัวมากแล้วก็แต่ละหัวก็มีมงกุฎด้วย So Ananta Shesha he wears the blue garments, covered in blue garments, and his necks, the necks of the serpent were all white, and they were just like the snow on the mountain, on the top of the mountain. แล้วก็อนันตเชชะเนี่ยทรงปกคลุมด้วยอาภรณ์สีฟ้าแล้วก็คอเนี่ยเป็นสีขาว
And Akrūra could see that on the lap of Anantashesha, there was Krishna was sitting there in a four-handed form. แล้วก็ในตักของอนันตเชษะเนี่ยเห็นแล้วคริชนาเนี่ยทรงอยู่ที่นั่นในรูปของในรูปสี่กร So what happened was Akrūra, you see, he came back to the Yamunā and he saw Balaram had become Anantashesha and Krishna had become Mahavishnu. สิ่งที่อาคุราได้เห็นก็คือได้เห็นว่าบาลารามกลายเป็นอนันตเชษะแล้วก็เห็นคริชนาเนี่ยในรูปพระวิษณุสี่กร Right? So Akrūra could see the four-handed form of Mahavishnu was smiling, he was very beautiful, very pleasing to everyone, and he was looking at everyone with a merciful glance. แล้วก็อาคุราเนี่ยก็เห็นว่าองค์พระขวานสี่กรเนี่ยทรงยิ้มด้วยความสง่างามอย่างยิ่งแล้วก็ทรงมีความชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบสำหรับทุกคนแล้วก็ทรงทอดพระเนตรไปยังทุกๆคน So there's a beautiful description of the body of Anantashesha and all the different parts of the body, how they're also beautiful and attractive. แล้วก็ได้มีการบรรยายถึงภาวรกายของอนันตเชษะต่างๆว่ามีความสง่างามอย่างไรบ้าง And there was a belt around his waist and he was wearing a sacred thread across his chest. ก็ทรงมีเข็มขัดใส่ที่เอวรอบเอวแล้วก็มีดอกไม้ตามหน้าอก And he had bangles on his wrists and armlets on his arms. มีข้อเท้าใส่ที่เท้าแล้วก็มีที่แขนก็ใส่ And of course he was carrying the four symbols of Lord Vishnu, the conch shell, the club, the disc and the lotus flower. แล้วก็ได้ถืออาวุธสี่ชนิดของพระวิษณุนั่นก็คือคาถากงจักรดอกบัวของสัตว์ And his chest has a special sign of Vishnu, has a special hair of Srivatsa. แล้วก็มีที่อกเนี่ยมีสัญลักษณ์ของพระวิษณุแล้วก็มีผมของสิริวัส And round his neck he has a kastuba gem. แล้วก็ที่คอเนี่ยมีคัสตูปะอัญมณีคัสตูปะ So Arjuna could see Mahavishnu surrounded by all of his intimate associates. แล้วอากุระก็เห็นว่ามหาวิษณุเนี่ยรายล้อมไปด้วยสาวกของท่านเต็มไปหมด Like the four, Sanaka and Sanatana and the four Kumaras, they were there. เหมือนกับสี่กุมารสนาตนะ And then people like Sunanda and Nanda, who are the associates of Mahavishnu in the spiritual world. แล้วก็สุนันดาแล้วก็นันดาผู้ที่เป็นผู้คบหาสมาคมกับพระวิษณุ And there were demigods like Lord Brahma and Lord Shiva there. แล้วก็เราเทวดาเช่นพระพรหมและพระศิวะ And then the 9 great sages were also there. แล้วก็พราหมณ์ผู้ทรงคุณวุฒิ9 ท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย And the 8 Vasus were there. And great devotees like Prahlad and Narada, they were all there. แล้วก็มีวาสุ8 องค์รวมทั้งสาวกผู้ยิ่งใหญ่เช่นปลาดาแล้วก็นาราดาไปอยู่ด้วย And they're all offering prayers to the Supreme Lord. They're all offering prayers with very pure hearts and pure words. และทุกคนเนี่ยก็ถวายบทมนต์ต่อองค์พระขวานด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ So Akrūra could see all of this, and when he saw all of this, then his own devotion became awakened and he was overwhelmed with love for the Supreme Lord. อาคูราเนี่ยเปรียบไปด้วยการที่ตนเสียสละอย่างยิ่งใหญ่ทันที
And he began to experience all types of ecstasy, shivering in his body. แล้วอากุระก็เริ่มมีอาการแห่งความปลื้มปิติสุขทิพย์อย่างเช่นตัวสั่น And ตัวทางร่าง for a short time he was bewildered, but then he controlled himself and he bowed down his head before Mahavishnu. แล้วก็ท่านเนี่ยอากุระก็รู้สึกสับสนไปชั่วขณะแล้วก็อีกสักพักนึงเนี่ยท่านก็ก้มลงกราบต่อหน้าองค์พระมหาวิษณุ And so he folded his hands and he began to offer prayers to the Lord. แล้วก็ท่านก็เริ่มพนมมือแล้วก็ได้เริ่มถวายบทมนต์แด่องค์พระ Actually praying, offering prayers to the Lord, this is one of the 9 kinds of devotional service. การถวายบทมนต์ต่อองค์พระวานเนี่ยเป็นหนึ่งใน9วิธีแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้ And we will see in the next chapter how Akrūra offers wonderful prayers to Lord Mahavishnu. และในบทต่อไปเราจะฟังการเกี่ยวกับบทมนต์ที่ถวายโดยท่านอักคูระ Okay, so that's the end of this chapter. We'll continue next week, chapter 40, prayers by Akrūra. วันนี้ก็จบการบรรยายเพียงแค่นี้นะคะภาษาอังกฤษคือบทที่39อาทิตย์หน้าจะเป็นบทที่40แต่ภาษาไทยคืออาทิตย์นี้38อาทิตย์หน้าก็39 Alright, are there any questions? Yes, Guru Maharaj, I can see Sarapurnima Mataji hand. Oh. Mataji เชิญเลยค่ะ Hare Krishna ค่ะ Guru Maharaj Hare Krishna ค่ะ Hare Krishna. My question is Ajana will translate Guru Maharaj อาจารย์ค่ะเมื่อไม่กี่วันที่แล้วพูดถึงเรามีงานกันแล้วก็เราก็เจอคนพูดถึงกันว่าแล้วเราก็บอกผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งว่าต้องเลือกฉลาดเลือกผู้ชายนะอะไรแบบนี้อันนี้เพราะว่าสมัยนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมแล้วมีคนไทยกลุ่มหนึ่งจะมีความคิดแบบหนึ่งว่าเราควรจะมีตังค์ไว้ก่อนเราควรจะมีตังค์แล้วผู้ชายเนี่ยไม่จำเป็นต้องอันนี้เพราะถ้าใครที่ตอบสนองเราได้ไม่ดีก็เลิกแล้วก็หาคนใหม่ได้ก็อะไรแบบนี้มีความคิดของผู้หญิงกลุ่มหนึ่งของคนไทยนะเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ทุกคนนะคะแล้วตรงนั้นเราพูดถึงอย่างนั้นกันอยู่ใช่ไหมอย่างนั้นถูกแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งซีเนียร์มาเป็นมีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าบางทีผู้หญิงรู้ว่าแฟนของตัวเองไม่เอาตัวเองแล้วแต่ยังรักเขาแบบตาบอดแต่ว่าไม่อย่างนี้ใช่ไหมไม่ควรอย่างนี้ก็มีนะอะไรแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยสำหรับคนไทยเนี่ยจะเหมือนกับว่าผู้หญิงโง่ไม่ใช่เหมือนกับว่าผู้หญิงโง่เป็นผู้หญิงที่โง่แบบนั้นนะคะแล้วก็ตรงนั้นมีเด็กผู้หญิงอยู่ด้วยแล้วก็มีเด็กผู้หญิงที่ไม่เคยเจริญยังไม่เก่งในบ็อกตี้เท่าไหร่แล้วเขาก็บอกว่าใช่นะมาตาจีเนี่ยหนูก็รู้นะเนี่ยคริชนาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันบากวานนะคริชนาบากวานก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันว่าเนี่ยทีแรกเขาก็รู้ว่าโกปีพวกโกปีรักเขาจะตายเขาก็ทิ้งพวกโกปีแล้วก็ไปแต่งงานกับราชกุมารีในราชกุมารีในมัทุราใช่ไหมแล้วเราก็บอกเขาไปแค่นั้นบากวานกับคนธรรมดาเนี่ยเปรียบเทียบกันไม่ได้แล้วตรงเนี้ยคุณมาได้โปรดอธิบายให้หน่อยได้ไหมคะว่าคริชนาแต่งงานกับทิ้งพวกโกปีแล้วก็แต่งงานกับพวกเขาทำไมแล้วก็ช่วยอธิบายนิดนึงค่ะหนูจะบอกให้เด็กผู้หญิงมาดูไลฟ์ของคุณมาราช Okay. คุณมาค่ะ Okay, Guru Maharaj. So her question is, it's from a conversation that she had with few Matajis there. So someone was telling that actually we can look for a man who is like well settled or who love us. Not only, and we should not be stupid by only loving him, and because there were in some case that the girl knows that the boy
is very bad, but still she stick around with him, even after knowing that, because she really love him. But in material point of view, we think that, oh, this girl is very stupid. Why is she still loving that man? She should have moved on, something like that. And then one Mataji speak up that it's also like Krishna, even though Krishna knows that Gopi love him so much, but at the end he didn't choose them. He go and marry some Rajkumari from the Mathura. He didn't marry the Gopis. So in this case, she just answered them that it's a big difference between common man and Krishna stories. So could you please explain this? Because that girl will also be watching this lecture. You have to understand that love in the spiritual world is very different from love in the material world. จะต้องเข้าใจก่อนว่าความรักที่โลกทิพย์เนี่ยมันต่างกันจากความรักที่โลกวัตถุ The feelings which the gopis have for Krishna is totally spiritual. ความรักที่โกปีมีให้กับ Krishna เนี่ยมันเป็นทิพย์โดยสิ้นเชิง Krishna has a spiritual body and the gopis also have spiritual bodies. ภาวะกายของ Krishna เนี่ยเป็นทิพย์และพวกโกปีเนี่ยก็มีร่างทิพย์เช่นกัน So their feeling of love for Krishna, while it's Madhurya Ras, you see, first of all, Madhurya Ras is not here in the material world. So what you call love in the material world, this is not like anything like in comparison to the feelings between Krishna and his devotees. อาจารย์สิ่งที่เราความรักของพวกโกปีกับ Krishna เนี่ยเราจะเรียกว่า Madhurya Ras ซึ่งความรักแบบ Madhurya เนี่ยมันไม่มีในโลกวัตถุนี้ส่วนใหญ่ความรักในโลกวัตถุนี้นะมันจะเป็นในลักษณะของตัณหามากกว่า So the acharyas explain that the love which Krishna has for the gopis is the highest love because it's love without marriage. And this in the spiritual world, that is the highest. But in the material world, that is the lowest. แล้วก็อาจารย์ของเราได้แนะนำไว้ว่าความจริงความรักของพวก Krishna ความรักของพวกโกปีที่มีให้กับ Krishna เนี่ยเป็นความรักแบบไม่มีขอบเขตหรือว่าไม่มีเงื่อนไขก็คือรักโดยที่ยังไม่ได้แต่งงานก็รักซึ่งความรักประเภทนี้ในโลกทิพย์เนี่ยเป็นความรักประเภทที่สูงสุดแต่ว่ามันตรงกันข้ามกับโลกวัตถุในโลกวัตถุมันจะดูเป็นความรักที่ต่ำสุด So what is the highest in the spiritual world is the lowest in the material world. เพราะว่าโลกวัตถุนี้เนี่ยมันกลับตลปัดอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่สูงสุดที่โลกทิพย์เนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่ต่ำสุดที่โลกมัน the feeling between Krishna and the gopis, because there's no marriage there, it's more intense, a greater intensity of love, and there's more excitement and more emotion there. เพราะว่าความรักของพวกโกปีกับ Krishna เนี่ยไม่ได้แต่งงานกันก็จริงแต่ว่าในนั้นเนี่ยมันมีความแบบว่าความต้องการเนี่ยมากกว่ามันมีความตื่นเต้นมันมีความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยเยอะกว่า And that's how the gopis want to love Krishna. และนั่นเป็นรูปแบบที่พวกโกปีอยากจะรัก Krishna. You know, you have to understand also who are the gopis, who are these people. จะต้องเข้าใจด้วยว่าพวกโกปีเนี่ยเป็นใคร One group of gopis, in the previous life, they were great sages who had seen Lord Ramachandra in the forest, and they desired to have an amorous relationship with them. โกปีกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นพวกนักปราชญ์ในอดีตก็คือในสมัยของพระรามที่เขาเนี่ยเป็นนักปราชญ์แล้วเขาก็อยากพอเห็นความสง่างามของพระรามแล้วอยากจะได้พระรามเป็นสามี So Lord Ramachandra told them that I made a vow only to have one wife in this incarnation, but you come in my next incarnation as Lord Krishna, and you take birth as gopis in Vrindavan, and then I can satisfy your desires.
แล้วก็พระรามก็บอกว่าโอ้ชาตินี้ข้าไม่ได้แล้วเพราะว่าข้าได้ถือสัตย์ปฏิญาณว่าจะมีภรรยาคนเดียวแต่ว่าพวกเธอเนี่ยสามารถมาร่วมเล่นลีลากับข้าในอวตารต่อไปได้ And this is Lord Krishna allowed all these gopis who were great sages, they take part in Krishna's Rasa Leela and they dance with Krishna. แล้วก็ฤาษีเหล่านั้นนักปราชญ์เหล่านั้นเนี่ยก็ได้มาในลีลาของ Krishna แล้วก็มาเป็นพวกโกปี So that pleasure is not given to even the goddess of fortune. ซึ่งความสุขนี้เนี่ยแม้แต่เทพธิดาแห่งโชคลาภเนี่ยก็ยังไม่ได้ก็ไม่มี No, the goddess of fortune is she's like the consort of Lord Narayan. พระแม่แห่งโชคลาภเนี่ยความจริงเนี่ยท่านเนี่ยเป็นผู้รับใช้ที่ใกล้ชิดมากของพระนารายณ์ But she doesn't get to join Rasa Leela. แต่นางก็ยังไม่ได้มีโอกาสในการที่จะได้เข้าร่วมรัสลีลา And she's always with the Lord. And sometimes the Lord is embracing other women. At that time, the goddess of fortune's a golden line on his chest. แล้วบางครั้งเนี่ยพระนารายณ์ก็มีการกอดคนอื่นต่อหน้านางด้วย แต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยนางจะกลายเป็นกำแพงสีทองที่อยู่บนอกของพระนารายณ์ And when the Lord is on his own, then she assumes the form of a beautiful woman. แล้วเวลาพระนารายณ์ทรงไม่ได้กอดใครแล้วเนี่ยนางก็จะเป็นพระแม่ลักษมีต่อไป So the goddess of fortune, she has to reciprocate with the desire of the Lord. พระแม่แห่งโชคลาภนางก็มีการตอบสนองความรักต่อพระองค์ในรูปแบบที่แตกต่างกัน So the greatest devotees of Lord Krishna are the gopis of Vrindavan. สาวกผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของกฤษณะเนี่ยคือโกปีที่บรินดาวัน Because they sacrificed everything for the pleasure of Krishna. เพราะพวกเขาเนี่ยเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสุขของกฤษณะ They would leave their homes, they'd leave their families, they'd go into the forest in the middle of the night. เพราะเขาเนี่ยจะยอมทิ้งบ้านทิ้งครอบครัวแล้วก็ไปหากฤษณะตอนกลางคืน And they know, they're young women and they know they're not married to Krishna, but they're so attracted to Krishna and they want to please Krishna. พวกนางเนี่ยถึงแม้ว่าพวกนางจะแบบว่าไม่ได้แต่งงานกับกฤษณะก็จริงแต่พวกนางเนี่ยมีความหลงเสน่ห์แล้วก็รักกฤษณะมากๆแล้วก็ศิลลักษณ์ต่อพระองค์มากๆ So this woman who said these things about, oh, Krishna, he didn't marry the gopis, he went to other place, married other... She doesn't understand. She doesn't understand anything about the mood of the rasa, the mellow of love and the pure love which is there between Lord Krishna and his devotees. เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าโอ้ดูกฤษณะสิยังไม่แต่งงานกับพวกโกปีเลยแล้วไปแต่งงานกับคนอื่นเนี่ยอันนั้นเนี่ยคนนั้นนะคะเขายังไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับอารมณ์ของพวกโกปีหรือว่าอารมณ์ของกฤษณะจริงๆ And without understanding these things, you have no business to try to understand Krishna's Rasa Leela. You have not understood the transcendental nature of Krishna and the nature of his body and his pastimes. And you hear about Rasa Leela, you'll never understand it. And this is what happens. This woman, she's comparing it to mundane love in the material world. แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้องแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยนำเอาความคิดเหล่านี้เนี่ยไปเปรียบเทียบกับความรักทางวัตถุธรรมดาซึ่งมันไม่ใช่ซึ่งมันแตกต่างกันเขาจะต้องมีพยายามทำความเข้าใจก่อนที่เขาจะรู้ถึงเรื่องราวของราสลีลาคือเขาต้องเข้าใจสถานภาพของกฤษณะก่อนว่าพระองค์ทรงเป็นใครแล้วก็สาวกพวกโกปีเนี่ยว่าพวกนางเป็นใคร So there is no real love in the material world. It is just simply the perverted form. It is lust only. เพราะมันไม่มีความรักในโลกวัตถุนี้เนี่ยอยู่จริงมันเป็นรูปแบบการกลายพันธุ์ของราคะนั่นเองที่ทำให้คนเข้าใจกันว่ามันเป็นความรัก
So there's a big difference between the love of Krishna and the gopis and what we see the love in these loving, so-called loving relationships in the material world. They're just lust. And these lust, this is just like iron. But the loving dealings between Krishna and the gopis is like gold. เพราะฉะนั้นแล้วความรักในโลกวัตถุเนี่ยมันเป็นเหมือนกับราคะแล้วหรือว่ามันเป็นเหมือนกับลักษณะของลวดเหล็กนั่นเองแต่ว่าความรักที่พวกโกปีมีให้กับคริชนาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับทองคำ So you tell that lady to read our Krishna book. You tell her to read the whole book carefully, 3 times. And maybe after something she might begin to understand something about the nature of Lord Krishna. เพราะฉะนั้นก็ไปแนะนำผู้หญิงคนนั้นให้ไปอ่านหนังสือKrishna นะคะอย่างน้อยเขาควรอ่าน3 ครั้งอาจจะทำให้เขาเนี่ยได้เข้าใจอะไรขึ้นมาบางอย่าง Because it's clear from what she's saying, she doesn't understand anything about Krishna. เพราะว่าเรารู้ได้เลยว่าจากสิ่งที่นางพูดเนี่ยแปลว่านางเนี่ยยังไม่มีการเข้าใจอะไรเกี่ยวกับ Krishna เลย And she doesn't know anything about the love of the gopis for Krishna. แล้วก็ไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับความรักที่พวกโกปีมีให้กับ Krishna. It's a very, very confidential thing. เพราะมันเป็นสิ่งที่เป็นความรู้ที่เป็นความลับมากๆ Yesterday was Radhastami, and I was hearing His Holiness Bhakti Purushottam Swami speaking about Radhastami. เมื่อวานเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของราดาราณีนะคะราดาสตมีแล้วบุญมาราชเนี่ยก็ได้ฟังท่านบักติปุรุโชตมมาราชเนี่ยพูดสรรเสริญ So he was telling at one pastime, he said, at one point, he said before Sukadeva Goswami was going to speak the Srimad Bhagavatam, all the gopis appeared in his heart and they all told him, look, we know you're going to speak Srimad Bhagavatam, you please don't speak about the confidential pastimes of Lord Krishna and the gopis. แล้วก็ตอนที่สุกเดวโกสวามีเนี่ยจะพูดสรีมาบอกตัมเนี่ยพวกโกปีเนี่ยปรากฏในใจของท่านแล้วก็บอกว่าพวกเรารู้นะว่าท่านเนี่ยกำลังจะพูดเกี่ยวกับสรีมาบอกตัมต่อไปแต่ว่าเราอยากจะบอกท่านว่าท่านอยากพูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในรูปแบบของความรักทิพย์ของคริชนากับพวกเรา But Sukadeva Goswami said to all the gopis, he said, what? He said, this is the heart of the Srimad Bhagavatam. This is the most wonderful thing of the Srimad Bhagavatam. I have to speak the glories of the gopis and their love for Krishna. It's so wonderful that I have to reveal this. แล้วก็สุกเดวโกสวามีก็จะบอกว่าโอ้จะให้ทำอย่างนั้นได้ไงเพราะว่าความจริงแล้วตรงนี้เนี่ยส่วนนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับหัวใจสำคัญของสรีมาบอกตัมซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดจะให้ข้าพเจ้าไม่พูดอันนี้ได้ยังไง So all the gopis said, we didn't want you to speak it because there's so many foolish people, there's so many karma yogis, there's so many karma kandis, there's so many mayavadis, there's so many sahajas, so many people, stupid people, they won't understand the confidential pastimes of Radha and Krishna. สาเหตุที่พวกโกปีไม่อยากจะนำเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยมาให้กับผู้คนรับรู้ก็เพราะว่ามันมีบุคคลที่เป็นมายาวดีมันมีคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้ามันมีคนที่เป็นสหายอะไรพวกคนเหล่านี้เนี่ยคือเขาจะนำเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยไปคิดในอีกรูปแบบนึง So Sukadeva Goswami said, oh, but I'm sorry, I have to speak. This is such an important part of Srimad Bhagavatam. สุกเดวโกสวามีก็จะขอขมาไปแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าต้องพูดเกี่ยวกับหัวข้อนี้เพราะมันเป็นอะไรที่น่าสรรเสริญพวกโกปีมากๆแล้วมันก็เป็นเหมือนกับหัวใจสำคัญของสรีมาบอกตัม So then the gopis said to him, they said, all right, if you're going to speak, he said, then speak, but don't mention any of our names. หลังจากนั้นพวกโกปีก็บอกว่าโอเคถ้าเกิดว่าจะพูดนะก็พูดได้แต่ว่าอย่าพูดชื่อของพวกเราละกัน So you see in Srimad Bhagavatam, they never mention the name of any gopi. เราเห็นได้ในสรีมาบอกตัมเนี่ย
จะเรียกแทนพวกกูปีว่ากูปีเฉยๆโดยที่จะไม่มีชื่อระบุ Even the name of Srimati Radharani is not mentioned. Not in the แล้ว Bhagavatam. แม้แต่ชื่อของสิมติรารานีเนี่ยก็น้อย Sarat Purnima Mataji, do you understand this? เข้าใจไหมคะ Yes, Guru Maharaj, thank you very much. That girl is just innocent, Guru Maharaj. Yes, And that time I cannot answer nicely also. That's why. she's innocent, but she's thinking she knows something and she doesn't know something. She doesn't know. She's ignorant, not innocent, she's ignorant. She got the whole thing wrong. She knows something about Krishna and the gopis, but she's got it all wrong. She understands it in a mundane way. Yes, Guru. Thank you very much, Master. No, it was a good question. Thank you so much for the question. Very nice. We have next question from Shaya Makati Guru Maharaj. Hare Krishna Guru Maharaj, Dhanavad Pranam. Please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. คำถามของพี่นะคะอาจารย์นะพี่เคยได้ยินกรุมหาราชพูดว่าคนที่เกิดในดินแดนวินดาวันเนี่ยค่ะถ้าเราเคยเกิดในดินแดนวินดาวันแล้วอะก็ถ้าเกิดว่าชาติต่อไปจำเป็นจะต้องมาเกิดในโลกวัตถุเนี่ยก็จะไม่เกิดในดินแดนอื่นอีกทีเนี้ยพี่มีความสงสัยว่าในกาลียุคเนี้ยผู้คนที่เป็นปาวสีถึงแม้ว่าเกิดในวินดาวันแต่ว่ายังคงเป็นหลงอยู่ในมายาเป็นมายาวดีอะค่ะหรือว่าเขาไม่เคยเรียนรู้เรื่อง scripture อย่างเหมือนกับว่าปาวสีทุกคนน่ะก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นสาวกที่เรียนรู้ความรู้ทางพระเวทอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขายังหลงติดเป็นมายาวดีอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาจะเป็นต้องเกิดมาในโลกวัตถุอีกเขาจะไปเกิดที่ไหนหรือว่าเขาจะไปไหนถ้าเขาทิ้งร่างนี้ไปแล้วอะค่ะในเมื่อชาตินี้เขาไม่ได้ปฏิบัตินี่ก็ไหมโอเคขอบคุณค่ะฮาริคริชนา So her question is, she heard you mention about the people who get a chance to be born in Vrindavan, that their next life will also they will get a chance to take birth again in Vrindavan, like that. Her question is, how about the people in Kali Yuga, that if they take birth in Vrindavan, but they are not devotee of Krishna, they are Mayavadis, they are Sahasya, or they're just doing living their material life. So is that a guarantee for them that next life they will be a devotee and get to be born in Vrindavan, or they will go somewhere else? Well, it depends. If they're not devotee, then they won't go back to Godhead. ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่สาวกนะคะเขาก็จะไม่ได้กลับไปที่โลกทิพย์ They may be born in the holy dham, but they don't see the holy dham. ว่าจะได้เกิดที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เห็นถึงความสำคัญของสถาน The holy dham is covered to them. สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถูกปกคลุมสำหรับคนอย่างพวกเขา There's a covering for people who are not devotees. They may appear to be in the holy dham, but actually they're not in the holy dham. The whole holy dham is covered to them by the material energy. เพราะว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้เนี่ยไม่ได้มีการเปิดเผยให้กับทุกคนจะถูกปิดบังไว้อยู่แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสาวกเนี่ยคือจะไม่ได้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะไม่ได้เปิดเผยให้กับพวกเขาได้รู้ Without the mercy of the pure devotees, without the mercy of Krishna, we cannot see the holy dham. ปราศจากพระเมตตาของคริชนาปราศจากพระเมตตาของสาวกของคริชนาเนี่ยเราไม่มีคุณสมบัติที่จะได้เห็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ Just like seeing the form of Krishna, when you see the deity, you have to see with the eye of devotion. We don't just see with our material, physical eye. เหมือนกับการเห็นพระปฏิมาของเราก็เหมือนกันแต่เวลาเราเห็นพระปฏิมาเนี่ยเรามองพระปฏิมาเราจะต้องมองด้วยความรักและการอุทิศตนที่เรามี
ดวงตาที่เป็นความรักและการมีตนไม่ใช่ดวงตาที่เป็นวัตถุ So somehow they may have had some good fortune that they've taken birth in the holy Dham, but if they don't take advantage of it, then they won't go back to Godhead. อันนั้นมันก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่เขาเนี่ยได้เกิดในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ฉวยโอกาสจากความโชคดีตรงนั้นของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการรับประกันไว้ว่าเขาจะได้กลับไปหาคริชนาแค่จากการเกิดที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขา But you have to see also what is their consciousness. You know, maybe they're born in a holy Dham, maybe they never do any sin, so they're in the mode of goodness. So they'll get a high birth, can go to heavenly planets. อาจจะเป็นบางคนก็อาจจะเป็นแบบว่าเกิดในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไม่ได้ทำบาปอะไรเลยทำแต่ความดีอยู่สุดท้ายตายไปชาติหน้าเขาก็อาจจะได้ไปโลกสวรรค์ But they don't have the desire to go back to Godhead, so they wouldn't be happy to go back to Godhead. They don't take an interest in hearing and chanting. If they're not interested to hear and chant, then they won't like to go back to Godhead. แต่ว่าเขาเนี่ยถ้ายังไม่มีความปรารถนาที่จะแบบว่าอยากกลับไปที่โลกทิพย์เนี่ยแล้วก็ไม่มีความทุ่มเทหรือความสนใจหรือความสุขในการที่จะสวดมนต์หรือว่าฟังพระนามหรือว่าลีลาของพระเจ้าเนี่ยนั้นก็เขาก็ยังคงต้องอยู่ที่จักรวาลวัตถุนี้อยู่ Is it okay, Shaya? Yes, Guru Maharaj, I understand. Thank you for your answer, Hare Krishna. Hare Krishna. Okay. Next question from Nimai Prabhuji. Yes, Nimai Prabhuji. Hare Krishna, Dandavad Pranam, Guru Maharaj. Dandavad Pranam, Prabhuji. प्रभु मेरो प्रश्न छ अघि महाराजले के अरे सजियापन्थी भन्नुहुन्थ्यो नि जहाँ मायावादीहरू छन् सजियाहरू छन् त्यहाँ हाम्रो बारेमा नभन्नु भन्ने गोपीहरूलाई र हामीले बारम्बार सुनिन्छ भक्तहरू सरल हुनुपर्छ भने यो सरल र सजियामा के अन्तर छ यसो सोधिदिनुहुन्थ्यो कि प्रभु Could you get it, Archana? हजुर हजुर Okay. सरल भनेको के प्रभुजी सरल भनेको हजुर सजिया र सरलमा के अन्तर छ भन्ने भक्तहरू सरल हुनुपर्छ भन्ने छ नि सरल हजुर Okay, Guru Maharaj, maybe I will try. Okay, his question is here when you explain that we should not tell them about this confidential love of Gopi to all, but sometimes we also say that devotees have to be simple or also like mercy, something like that. So what is the difference between Sahajya and simple? Yes. Well, the Sahajya is one who takes everything very cheaply. And they think that they can also be like gopis. They also think they can be like gopis, and they think they can also dance with Krishna, and they can enjoy, or they can even be Krishna and enjoy with the gopis in the bushes of Vrindavan. So Sahajas, they will imitate, they will take the position of Krishna. Sahajya นะคะหมายถึงผู้ที่เหมือนกับว่าเขาจะเอาตรงนี้เนี่ยมาเป็นสิ่งที่ง่ายๆแล้วก็จะคิดลอกเลียนแบบคิดว่าตนเองเนี่ยมีคุณสมบัติที่จะแบบว่าเป็นเหมือนพวกโกปีได้แล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรจากโกปีอะไร
And someone's simple, so then keep it simple. Keep it simple. Speak the basic philosophy. We're not the body. We have to control the senses. We don't have to speak about Gopi Bhav. แล้วก็ความเรียบง่ายนะคะก็คือหมายถึงการที่เราเนี่ยพูดถึงความที่เป็นปรัชญาง่ายๆอย่างเช่นปรัชญาที่ว่าเราเนี่ยไม่ใช่ร่างกายนี้เราเป็นดวงวิญญาณเราต้องควบคุมประสาทสัมผัสในการพัฒนาในชีวิตทิพย์อะไรพูดเกี่ยวกับปรัชญาตรงนั้นมากกว่าปรัชญาในเชิงความรักของพวกโกปีกับ Krishna We have to repeat as we hear it from the acharyas. เราต้องพูดตามสิ่งที่เราเนี่ยได้ฟังมาจากอาชาริยะของเรา We don't make it up ourselves. เราไม่ได้แต่งขึ้นเอง Just simply repeat as it's presented in the words of our spiritual teacher. แล้วก็เราพูดตามคำสั่งหรือคำสอนที่เราได้เรียนรู้มาจากพระอาจารย์ If we try to give our own meanings to something like this, then we'll certainly commit offences. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคิดเองแล้วก็พูดอะไรแบบนี้เนี่ยเราอาจจะทำอาบัติได้ So we want to understand the basic philosophy. We want to understand everything from the beginning. เราเนี่ยต้องเข้าใจปรัชญาพื้นฐานก่อนตั้งแต่เริ่มแรก So when Prabhupada writes about the gopis, and even when we read Chaitanya Charitamrita, Krishna Das Kaviraj writing about Radha and Krishna, he explains very clearly that the dealings between the Krishna and the gopis is not material. There's no material lust there. แต่ตอนที่ศิลปภาคทรงอธิบายนะคะเวลาท่านจะให้คำอธิบายเกี่ยวกับพวกความรักของกฤษณาเนี่ยหรือว่าแม้แต่ในเจตนาใจตามเรทที่บรรยายโดย Krishnadas Kaviraj Goswami เนี่ยท่านก็จะเขียนเลยว่าความรักของราดาคริชนาเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นวัตถุเลยมันไม่มีความเชื่อมสัมพันธ์ทางวัตถุเลยแล้วก็มันไม่ได้ทำมาจากความรักแบบตัณหาทางโลกวัตถุ So it's a very important point to understand. อันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากที่เราจะต้องเข้าใจ We want everyone to understand this point very clearly, that the dealings between Krishna and the gopis are not of the material world. เราต้องการให้ทุกคนมีความเข้าใจตรงนี้อย่างชัดเจนว่าความรักของพวกโกปีและกฤษณาเนี่ยมันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกวัตถุนี้ If we want to understand them, we have to go through the Goswamis of Vrindavan. ถ้าเราอยากจะเข้าใจความรักของพวกนางเนี่ยคือเราจะต้องไปทางโกสวามีที่บรินดาวัน Rupa Raghunatha Pade Haebe Akuti Kabehama Bojaha Bose Yugala Priti. Yugala Priti means the conjugal pastimes of Radha and Krishna can only be understood by going through the teachings of the Goswamis like Rupa Goswami and Raghunath Das Goswami. ในสโลกที่ท่านท่องไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะบอกว่าเมื่อบุคคลอยากจะพัฒนาความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับความรักของพวกโกปิกับกฤษณาเนี่ยจะสามารถเข้าใจได้โดยผ่านทางการเรียนรู้เกี่ยวกับคำสอนของรูปโกสวามีกับรกุณาดัสโกสวามีเท่านั้น So these people were very strict in their sense control. They were very much detached from the material world. เพราะพวกท่านเนี่ยมีความสามารถในการควบคุมประสาทสัมผัสได้มากแล้วก็มีความเข้มงวดมากๆ
They gave up all kinds of material wealth to go and live in Vrindavan. พวกท่านเนี่ยได้ยกเลิกความสะดวกสบายความมั่งคั่งทางวัตถุมากมายแล้วก็ทิ้งทุกอย่างแล้วก็ไปอยู่ที่วรินดาวัน And they studied the scriptures and they wrote scriptures and they described everything for us in a very wonderful manner so that we could properly appreciate the dealings of Lord Krishna. แล้วพวกท่านก็ได้เขียนหนังสือบรรยายเกี่ยวกับศาสตร์ทิศนี้เนี่ยเพื่อให้เราสามารถอ่านศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับศาสตร์ทิศเพื่อพัฒนาความรักต่อคริชนาได้ But we get these people who don't know anything, they hear a little bit about it and they take the wrong meaning and then they twist it and they change it and they give totally the wrong impression to people. แต่ผู้คนเนี่ยบางทีเขาจะได้ฟังมาแค่นิดเดียวโดยไม่ได้มีการศึกษาอย่างจริงจังแล้วเขาก็จะนำเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาพูดมาเบียนไปในแบบที่เขาคิด That was why that Jiva Goswami, he was the youngest of the Goswamis, that when he was preaching, that so many people had difficulties to understand the pastimes of Radha and Krishna, that in his writing, he had Radha and Krishna married. แล้วตอนที่จีวโกสวามีเนี่ยท่านทำการเผยแพร่หรือสอนเกี่ยวกับศาสตร์นี้ปรากฏว่ามีผู้คนแบบว่าไม่เข้าใจหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยเยอะมากจนสุดท้ายเนี่ยท่านก็เขียนในลักษณะที่ว่าท่านให้ราดากับกฤษณะเนี่ยแต่งงานกัน Because this concept of the dealing between Radha and Krishna and the gopis, which is without marriage, is so difficult for people's minds to accept, he decided it would be easier to just get them married. เพราะว่ามันเป็นการที่เวลาเล่าให้คนฟังว่าไม่ได้แต่งงานกันแต่ว่ารักกันทำให้บุคคลเนี่ยคิดไปในอีกแบบหนึ่งซึ่งทำให้พวกเขาเข้าใจได้ยากมากท่านก็เลยจะต้องปรับเปลี่ยนตรงนี้เพื่อให้ความเข้าใจของผู้คนเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้อง Okay. Okay, Guru Maharaj, we got two more. Oh, really? Two more devotees. Okay, Bhakti Ved Priya Mataji, please. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. About the question earlier, I remember one of the classes you have mentioned that Krishna never left Vrindavan. It was Vasudeva Krishna that left Vrindavan. So I was thinking, why was that not part of the answer that was given just now? Well, that's another way of presenting this. So, what happened to Krishna? I explained that Shyam Sundar Krishna hid himself in the hearts of the gopis. And in this way he stayed in Vrindavan. He hid himself within the hearts of the gopis. แล้วก็บอกว่าความจริงเนี่ยคริชนาเนี่ยไม่เคยจากวรินดาวันไปเลยนั่นก็คือชามซุนเดอร์คริชนานั่นเองคือท่านเนี่ยไม่ได้จากวรินดาวันไปไหนแต่ว่าท่านเนี่ยหายไปแล้วก็ไปแอบอยู่ในใจของพวกบูปี But the first question, you mean in relation to the first question which Sarat Purnima had asked? And you see, Sarat Purnima Mataji was asking the question about the lady who inquired. You know, she was comparing Krishna. She said Krishna didn't marry the gopis. She went off to Dwarka and married these other women in Dwarka. And you know, he was saying like this, you know, that what was it? She said? Yes, ma'am. And she was like the love of that. We should not be stupid by loving one man, even the man is not loved.
Oh, right. Yeah, the man doesn't love. So, anyway, Sham Krishna never left. So, as a follow-up question, Krishna hid himself in the hearts of the gopis. Is it because love in separation is more intense? Yes, that's true. The feeling of separation is greater. But the separation is meant to lead to union. It shouldn't just be always separation, there should be union. There should be the time when Krishna actually comes back to be with the devotee. Thank you, Guru Maharaj. If there's separation and no union, then that defeats the purpose. The separation is that feeling which will bring about the union, that we become anxious to be with Krishna. Cho nên ความรักเนี่ยความรักแบบห่างเหินเนี่ยมันจะยิ่งพัฒนามันจะยิ่งมีแบบว่าอารมณ์แห่งความอยากเจอเนี่ยมากขึ้นแต่ว่ามันก็ต้องมีการได้เจอแบบพระเจ้าคริชนาเนี่ยพระองค์ก็จะทรงปรากฏด้วยในบางครั้งแล้วก็เพื่อเหมือนกับเป็นการตอบสนองพระบุตร Is that all right, Veda Priya? Thank you, Guru Maharaj. It's good. Okay. We still have one question more, is it? Yes, Guru Maharaj, from Yogita Maharaj. Oh, Yogita? Yeah. And Krishna Gurudev, please accept my humble obeisances, Gurudev. All glories to you, Srila Prabhupada and Gauranga Chan. Gurudev, the one thing that I really I'm curious about is Radharani's love is pure love. She says that even if you love me or you hurt me, I'm pleased in either ways because you are pleased. But Gurudev, the gopis are at times complaining that Lord Krishna is not thinking about them. And they're not happy then. So, I mean, how do I take this? How do we look at this part then? Is that still that they're expressing love by saying such sentences? Or, I mean, I don't know how to look at such statements, Gurudev. Because they're putting themselves first, not the pleasure of Lord Krishna first. Well, that's their ecstasy, where they start to criticize Lord Krishna. In their ecstasy of love for Krishna, they criticize him. Okay. And the acharyas have analyzed the different criticisms, just like when Radharani was addressing the bumblebee, and she was criticizing the bumblebee, that you're the unreliable servant of an unreliable master, and so many other criticisms. And so the acharyas explained that these are all different kinds of ecstatic ways in which the lover addresses her beloved, or the beloved addresses her lover. But you find fault with someone, you know, it's out of the intense love and attachment to them, which makes the gopis say these kind of things. But then when the bumblebee disappeared, then Radharani became very worried that, oh, please, please don't go there. Don't tell Krishna what I was saying. If you tell Krishna what I was saying, he'll feel very sorry. So it's the nature of the devotee that they cannot stop talking about Krishna. And at the same time, they're critical, finding so much criticism of Krishna, but they just can't stop talking about it. So I guess this criticism also pleases the Lord. It's all absolute, yeah. To Krishna, it's all absolute. Got it, got it, got it. Thank you very much. Okay. Thank you. Got it. All right, well. So we thank Archana very much for her translation. Thank you, Guru Maharaj.
Thanks to you. Did we get Nepali translation tonight? Yes. Yes, Guru Maharaj, by Antarangopat. Oh, wonderful. Is he out now? Has he finished his... Yes, he is back. Oh, good. Yes. Wonderful. So my thanks to him, and thanks to you, and thanks to all the devotees for their questions and their participation. And I look forward to be with you all next week. Thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna Guru Maharaj. Srila Prabhupada ki. Yeah. Right. Gaur Bhakta Vrinda ki.